Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Moro bái, beggún bála asó? Alhamdulillah, bála asó, bála asó, sára razi óile. 14 tarík, 4 mac, 2026. Moro bái, en hás gorí enare endilla ASEAN decór torfóttu Bormar militarir bútoré mani noloibó buli hoi, ar mitingot uiththó nodibó buli hoi inkar goijjé de, inor kessú hóbor loi enar. Bormar bútore endilla zein hátiyar de ze bagi party ókkol asé, ítarare Amerikar torfóttu sáñt diyanar Aung San Suu Kyi re eri dibo buli hoinar decítta ókkolore hókor rait di zaibolla buli Amerikar torfóttu toiyari gorédde, inor kessú hóbor loi enar. Aró sáte sáte hás gorí endilla Raciar de Cainar torfóttu héndilla Iranoré modot goijjé buli hoinar Amerikar Donald Trumpor torfóttu elzam dedde, inor kessú hóbor loi. Lebanonor mazé de endilla Iranor mazé dhañr gorí hámla goríbolla buli hoinar zein hás gorí enar Benjamin Netanyahur torfóttu elan goijjé de asé, inore Turkir hókumotor torfóttu juab diyé de, inor kessú hóbor loi enar. Bangladecor hókumote héndilla Rohingya refugee ókkolor modot gorí wafes foóñsaibo hoinar elan goijjé de, inor kessú hóbor loi. British UK torfóttu héndilla Rohingyare genocide goijjé de na fura duniyar mazé world or mazé boni record boni giyé buli elan goijjé de, inor kessú hóbor loi enar asé házir. Moro bái, en hás gorí enar Arkanor bútore óite dóri endilla fura Bormar bútore militarir torfóttu genocide gorí héndilla Rohingya ókkolore baár decót nela di baade Bormar bútore héndilla kanuni hélaf ham ókkol gorí militari 2021 or mazé kanun tin gorónor baade óite 5 bosór foijjonto héndilla andaijja kanun solai na Bormar decítta ókkolore hók sára, rait sára héndilla 30 lakor uore foijjonto hono hoban manúic ókkol gór sára de hono hoban bari sára bana félaiye, ar hás gorí na manúic ókkolore ki goijjé, genocide goijjé. Te ehón militarir torfóttu noya bábe ziba bút gorí enar president boinné de asé, íbar mazé héndilla president mani noloibo buli héndilla ASEAN decór zimmadar Filipinor hókumotor torfóttu elan goijjé héndilla yó dehá zar. Ar muúmika héndilla Filipinor mazé ASEAN decór boitók óibo de íbar mazé honó ette militari miyalainore uiththó nodibo, ar militarir zimmadar honó uggwá member Bormar decóttu héndilla ASEAN decór mitingor mazé uçí nofaribó buli héndilla Filipinor hókumotor torfóttu héndilla elan goijjé héndilla yó dehá zar. Aró sáte sáte tarar torfóttu óite óite Bormar bútore zedún genocide goijjé de asé, hókor rait maru gorí enar, ettefaki gorí enar, na ettefaki gorí enar, bút gorí enar decór mazé hono hoban raza hókumot solar din hono ette ói nofare buli héndilla ASEAN decór member ókkolor torfóttu sáf sáf gorí enar héndilla zanaiyé de héndilla yó dehá zar. Moro bái, enar sáte sáte hás gorí enar Amerikar Donald Trumpor torfóttu héndilla Bangladecór mazé Rohingya refugee ókkol aiyénar sahara loi de héndilla Rohingya refugee re dóri beggílin aró Bormar bútore héndilla ziín zulum gorédde asé héndilla militarir torfóttu hítarare modot ókkol goríbolla buli hoinar Bormar militari ziba kanun tin goijjé de asé kanun íba bángi enar Bormar bútore héndilla manúic ókkol duk toklif fadde asé, ítarare modot gorí enar, héndilla hánar de racon ókkol modot gorí zaibo buli enar Amerikar Donald Trumpor torfóttu héndilla elan goijjé héndilla yó dehá zar. Aró sáte sáte hás gorí na Bormar bútore zeto zibá decítar hókor rait no fa, ar decór bútore sóiyi democracy sáte decóre no sola, eto din foijjonto Amerika muúntu tiyai enar ham ókkol gorí zaibo hoiyé, ar Rohingya óite dóri zedún Bormar mazé héndilla refugee boni táikke de asé, decór bútore zulum fadde asé, ar zulum fadde asé, ar zulum gorédde asé, beggúnore Amerikar Donald Trumpor torfóttu modot gorí zaibo hoiyé de héndilla yó dehá zar. Aró sáte sáte hoitó sáte héndilla CRPH óite, NUG óite, PDF óite, aró oinno oinno zedún héndilla SS team óite, zedún team ókkol bainné de asé héndilla bagi party, fottí uggwá partyre héndilla insaniyotor hókor torfóttu modot gorí enar, héndilla NUG loi sáth di enar, Bormar bútore sóiyi kanun banai enar, federal democracy banaibolla buli enar, NUG re sáth di zaibo buli enar, insaniyotor hókor torfóttu elan goijjé héndilla yó dehá zar. Amerikar Donald Trumpor torfóttu elan goijjé, ér bútore hoitó sáte Bormar bútore zedún siyasi politic goré de asé, Aung San Suu Kyi óite dóri Aung San Suu Kyi zedún party ókkol bon gorí raikké de asé, beggín sóiyi torof eri dibolla buli hoinar. Ar zedún manúic ehón afatoto héndilla foicá ola manúic ókkol sai sai bon gorí félaidde asé, militari hélaf hotá hoódde ítarare joldittú joldi eri dibolla buli héndilla Amerikar Donald Trumpor torfóttu héndilla Bormar militari miyalainor hañsé aros goijjé de héndilla yó dehá zar. Moro bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bormattú genocide héndilla Bangladecor refugee camp or Rohingya báiyain de bóinain ókkol aiyénar sahara loi de time íbar mazé Bangladec loi enar héndilla baáror dec ókkol loi enar héndilla mocuwarar sáte Rohingyar mamalaré hól gorí zaibolla buli enar Bangladecor hókumotor torfóttu toiyari loi de héndilla yó dehá zar. Aró sáte sáte tará hoitó sáte Bangladecor mazé héndilla 1993 or mazé héndilla Rohingya refugee ókkol aiccé, yáde Bangladecor mazé aiyénar sahara loiyé, ítararé ódde héndilla genocide gorí enar, Arkanottú eçé Bormar mazé foóñsaiyé. Yáde amattú 2017 ttu de 16 mazé yó Mogor torfóttu de héndilla militaryr torfóttu, Borma hókumotor torfóttu genocide gorí ene Rohingya refugee ókkolore eçé foóñsai. 1 koti barbar mani Bangladecor mazé héndilla refugee ókkol át asé. Ítara ar mata dubara loti ene no aibán Bangladecor mazé héndilla sóir torof ham ókkol gorí duniyai yó mili ene, duniyai High Court or torfóttun, UN só mili ene, Bangladec loi mili ene Rohingyar hók edde right fade sóir torof héndilla gorí ene Rohingya ókkolore dibolla buli hoinar Bangladecor hókumotor torfóttun noiya bafe elan goijjé héndilla e dahá zar. Ar sáte tará hoitó sádde fura duniyai loi meeting gorí enar, Bormare meeting gorí aní enar, zeddún manúic ókkol héndilla Bormar decóttu Bangladecor mazé ene sára loi de asé, fottí uggúa koumore héndilla, fottí uggúa maincóre hók edde right di enar, wafes Borma Bangladecóttu héndilla Arkanor zobinor mazé loi zai enar, zar zar hók tará tará dibolla buli enar, Bormar military miyar enar hañsé héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun mumikká ham ókkol gorí zaibo buli enar Bangladecor Prime Minister or torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bangladecor refugee camp or mazé aiyéna Rohingya bái ene debbo ene ókkol genocide aiyéna sára loi de héndilla Rohingya inor babote British edde UK r torfóttun hámica modot gorí zaibo hoiyé, ar ítarar fúañti sáñti tákibo buli hoiyé. Aijja British edde UK r torfóttun héndilla elan goijjé de ér bútore fura duniyair mazé Rohingya refugee hoó de ibare, mani ki fura world or mazé genocide goijjé de naki hoiyé sábot óiye fura duniyair mazé héndilla fura world or mazé ekkán record boni giyói. Yar agottú héndilla honó uggúa koumore zatore zate héndilla genocide goijjé de nai, zat dórmo forok gorí ene honó uggúa maincóre genocide goijjé de nai, mara dóra goijjé, kintu genocide hoiyé honódin ki no, sábot no. Ehón Bangladecor refugee camp or mazé aiyéna sára loi de héndilla koum uggúare hás gorí ene héndilla koum dórmo forok gorí koumore fura felaibálla Bormar hókumotor torfóttu kucíc goijjé de inor mazé duniyai zani faijjé de nalla buli hoinar British UK r torfóttu héndilla beca beci mubarak kúci zahir goijjé. Ar zodi duniyai hoi no fare gorí enar e Rohingya zati hoó de ibare fura felaibálla tará kucíc goijjíl, fura duniyai zanonor duara tarare furai no fare. Ar hás gorí ene zin buroko zin barana tun kin tará héndilla beca beci modot gorí ene duara duniyair High Court or hañsé tará héndilla bisar ókkol faibálla buli foóñsaiye. Ar Argentinar court ete ICC, ICJ foijjonto duniyair High Court or lawyer hañsé foijjonto tará Rohingyare genocide goijjé de nanor bisar ókkol foóñsanor duara aijja fura duniyai buzí faijjé de Rohingya koum hoó de ibare ki goijjé, Bormar hókumote genocide goijjé buli hoiyé héndilla fura duniyai kobul gorí loi ar fura duniyai mani loiyé. Ar British UK r torfóttu héndilla fura world or mazé héndilla ekkán record boni giyé buli hoiyé enar aijja dinor mazé tarár torfóttu héndilla British or torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar Amerikar Donald Trump or torfóttun héndilla Iranor babote, Iranor mazé zedún hátiyar ókkol asé héndilla nuclear facility ókkol ar hás gorí kelang ókkolor mazé telor factory ókkolor mazé héndilla hámla ókkol gorí tobade borbadi gorí felaiyé. Ehón foijjonto Iranor torfóttu aró mata Amerikar loi de héndilla Israel loi mukabela goríbálla buli enar tará toiyari óiye buli hoiyé héndilla Irane elan gorédde, ere bútore honó ekkán gotbot asé. Hás gorí ene Chainar torfóttu héndilla technology óite héndilla GPS óite héndilla hátiyaror héndilla bodda bodda jaház ókkol Chinar torfóttu héndilla Iranor mazé foóñsai buli hoiyé enar Amerikar Donald Trump or torfóttu héndilla noiya ekkán elzam donor duara héndilla Chinare héndilla muúmikká héndilla 70ttu 50% foijjonto test ókkol mari zaibo hoiyé héndilla Iranor mazé hátiyar ókkol foóñsai enar héndilla Amerikar loi Israel loi mukabela goríbálla buli enar modot goijjé de nanor babote. Ar hás gorí ene fura duniyar bútore hon hon dece héndilla Iranore modot goijjé asé, héndilla fottí ekkán decore Amerikar Donald Trump or torfóttun test ókkol diyana zaibo buli hoiyé héndilla Amerikar Donald Trump or torfóttu elan goijjé héndilla yó dahá zar. Ar Chinar defence minister or torfóttu elan goijjé de, añára Iranor mazé honó hátiyar, honó technology añára ki no gorí, modot no gorí buli enar sáf gorí ene inkar gorí dahái de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar Iran loi enar héndilla Israel loi maramari óiye de ibár mazé hás gorí enar zibá Hormuz doriyare bon gorí rakonor duara héndilla ar mata Donald Trump or torfóttu Hormuz doriyare kúli dibálla buli elan goijjé. Iranor torfóttu kúli no dibo buli hoiyé ene inkar goijjé de nanor babote héndilla zibá Israel Benjamin Netanyahu asé, itar torfóttu elan goijjé de ere bútore Iranore de Lebanonore ar mata noiya bafe hámla zobordos gorí goríbálla buli hoiyé ene tará héndilla mani ki toiyari loiyé buli hoiyé ene héndilla Benjamin Netanyahur torfóttu elan goijjé héndilla yó dahá zar. Ar muúmikká héndilla Iranore de héndilla Lebanonore hótom gorí enar fura Arob dec, Middle East dec ókkolore héndilla hókumot solai zaibo buli hoiyé ene héndilla Benjamin Netanyahur torfóttu hoó de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte hoitó sádde zodi ar mata zodi Lebanonor mazé zodi ossá hámla goijjé sén zodi hoó dile furafuri te zodi tottú zedún action ókkol lowa fore, edún action loi zaiyum buli hoiyé enar Turkir hókumotor torfóttu héndilla Turkir presidentor torfóttu, Erdoganor torfóttu aijjar dinor mazé héndilla duniyar hañsé pecá diyé de héndilla yó dahá zar. Zodi ar mata zodi héndilla Israele Lebanonor mazé zodi bena kusur gorí ene hámla ókkol goijjé, otóba jet loi, otóba misail maijjé zodi hoó dóile, foren military line loi ene héndilla Turkir torfóttun Israel loi ene mukabela gorí zaibo buli ene ar action loi zaibo buli ene Turkir Erdoganor torfóttun aijja dinor mazé duniyar hañsé héndilla pressure diyé de héndilla yó dahá zar. Morador bái, aijjar hóbor óile duran bade bidi beci beci gorí share goriba. Tá ar uggwá báir hañsé héndilla gorí. Ar báiyain tottu gán lage óile asán stage mazé subscribe goriba. Ar báiyain tottu tará share, comment, like gorí dase beggúne dile sáte diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.